E wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Steeseler Fernseh. Eisen éischte Reportage féiert eis an d'Pidal op Walfer, wou eng Gedenkplack fir de fréiere President Carlo Meintz ageweit gouf. Madame Meintz, léif Maisy, léif Famill vum Carlo Meintz, Här Staatssekretär a fréiere President vum Pidal, Buergermeeschter vu Walfer vu fréier, Carlo Meintz succédéiert huet, deen och no senger Buergermeeschterschaft heihinner komm ass. Kolleegen a Kolleegen aus dem Büro a Comité vum Fidal, Buergermeeschteren, Schäffen a Gemengeréit aus de syndiquéierte Gemengen Walfer, Steesel a Luerenzweiler, Madame Ex-Presidentin vum Fidal, ech weess net, ob nach en anere fréiere President hei ass, ech mengen net. Här Direkter vum Fidal mat engem Deel vum Personal, Dir Häre vun der Press, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, ech géing Iech allegueren häerzlech begréissen, Merci soen, dass Der Iech haut Owend Zäit geholl hutt, fir heihinner ze kommen. Ech géing awer och soen, dass déi grouss Zuel vu Leit, déi haut Owend hei ass, déi meescht, bal déi allermeescht, déi invitéiert waren, sinn hei. Dat ass en Zeechen vu Sympathie a vun Unerkennung un deen, dee mer haut den Owend éieren, dee ganz vill Meritter hei an dëser Institutioun huet, wou mer eis elo befannen, an och wäert eng Unerkennung nach si fir seng Famill. Dat ass de Carlo Meintz, dee mer haut den Owend nach eng Kéier zu Éiere komme loossen. Guy. Fënnfannonzeg Joer konnt d'Madame Schwartz zu Heeschdref feieren. Mir ware mat der Kamera derbei. Alles Guddes fir Äre Gebuertsdag. Also villmol Merci an nach nach 5 Joer dobäi. Also firwat dann nëmme 5? Nach 5, da feiere mer dann nach eng Kéier. Majo, Dir hört dann awer och net. Madame Schwartz. Also, Här Buergermeeschter, an geet et? Haut, haut fännst du awer, hm? Ja, jo, oh, du waars esou duuss do. Ech hunn et scho gesot, du. Ech sinn awer och guer dat net vun dir gewinnt. Soss hues de scho gläich eng Koppel, da weess ee wou een drun ass. Merci. An ech war awer och roueg gewiescht. Du weess net, wien et ass. Ech hunn dat gemierkt. Ech hat dat gemierkt, jo. Dat huet een deen aner ofgetaucht an du wousst, wien ech wien. Ech wosst awer net, wien s du waars. Jo, du hues, et ass mer opgefall, wéi s du mech gedierzt hues. Ja, esou. Salut. Dir Dammen an Dir Hären, kommt mer maachen dat offiziell vir, da si mer nees lass um Stand. Herno komme mer, denke mer net méi un dat. Déi grouss Éier haut Owend hei dat wouer ze maachen, wat ech viru 5 Joer hei gesot hunn. Wéi d'Madame Schwartz d'Maus, dat hei also bei äis zu Heeschbreg an och an der ganzer Géigend bekannt ass, gesot hunn, an ech war iwwerzeegt dovun, datt mer a 5 Joer erëmkéimen, fir déi 95 Joer ze feieren. An haut ass et esouweit. Esou vergeet d'Zäit. Et sinn zwar 8 Deeg méi spéit duerch verschidden Ëmstänn, awer näischt ass ze spéit fir alles erëm gutt ze maachen. Ech hat awer gesinn, dass dat awer schonn de leschte Samschdeg schonn éiert ginn ass an dass dorunner geduecht gi war, dat mat der grousser Satisfaktioun festgestallt, dass och d'Harmonie bei Geleeënheet vum Hämmelsmarsch dru geduecht huet, fir op den Dag, den drëtten November dëst Joer, ëm Maus seng 95 Joer heihinner feieren ze kommen mat him zesummen. An ech hunn dann och geduecht, wéi ech ënnerwee war, an ech hunn déi Zeremonie hei gesinn, wann du do eriwwer ass, da riffs de selwer un an muss der och em Maus e gudden Dag wënsche fir seng 95 Joer. An dunn hunn ech bei deeër Geleeënheet festgestallt, datt et nach war, wéi et ëmmer fréier selwer gesot huet, wie einst im Mai. Ech hunn dann du gesot, datt ech dat géing gutt fannen an ech. Réis, an ech géif gesinn, dass et nach tiptop fir hu laang geschwat, huet och mat mir geschwat. Ech hunn iwwregens elo vun e Samschdeg op e Sonndeg beim Conseil, beim Geleeënheet vum vum Conseil gesot, an à un certain moment, op e gewëssene Moment hunn ech geduecht, dat kennt ech net, well ech war jo net gewinnt, dass e mech gedierzt huet. Gedierzt huet. Ech sot, Maus, kenns de mech? Nee, am Fong net, sot e, ech fand schon. Mann, du waars esou fein, ech konnt mer dat net virstellen, dass du mech kenns. Voilà, du war mer erëm op der aner Pist, op der aner Pist, wéi dat fréier ëmmer war. Mee wéi gesot, nach a ganz gudder Form, wéi dat nach scho och scho viru 5 Joer war, dat huet nach näischt geännert, ausser deene 5 Joer, déi en al ginn ass, nach ëmmer an enger gudder Form, psychesch a physesch ëmmer a gudder Form. Ech hunn elo bei esou Geleeënheeten, denkt ee jo dann ëmmer erëm nees zréck, ech sinn elo deen, géing een et net mengen, deen heibannen ass, deen elo den drëtteelsten ass heibannen. Fréier, wann ech erakomm sinn, da war ech ee vun deene Jéngsten. Fir d'éischt, wéi ech erakomm sinn, 1965, da war am Fong dat Joer vum offiziellen Optrëtt hei beim Haus, wou ech do ugefaangen als Sekretär vun der Steeseler Gemeng. D'Maria vun de Jéngsten, wéi gesot, han, do waren de René war hei selbstverständlech, de Lee hätt haut iwwer 100 Joer, wann en nach do wär, eng de Lee war dach, de Lee war den 31 Oktober 2014 gefuer, war et, jo, an ass 2001 gestuerwen, an och vill schéin Zäiten hu mer mat him hei verbruet, wéi gesot. Hei war ëmmer das Haus der offenen Tür, wou Leit aus der ganzer Géigend erakommen, wou déi al Heeschdref erakomm sinn. A wann ech soen déi al Heeschdrefer, da weess ee jo och, mat wiem datt et ze dinn hat hei an där, an där ganzer Zäit. Wéi gesot, d'Maus, dat war de Begrëff, Café beim Maus am ganzen Dall hei. An iwwer den Dall eraus, iwwer d'ganzt Land, wou mer wëssen, dass hatt an der ganzer Zäit, wou et hei war, eng immens gutt Geschäftsfra war. Et hätt ee jo ni geduecht, dass no all deem, wat et hei huet mussen nolauschteren, gutt Saachen nolauschteren, manner gutt Saachen, a besonnesch an deem Damp hei ënnen, an déi Zäit krute mer nach dierfen heibannen ze fëmmen an op Ween kommen. Jo, mat nach 95 Joer al an dann nach an deer Form ze sinn. Ech hu schonn da geduecht, Margot, wann Dir esou ënnerwee sidd, ha? Da wat fir eng Form? Dass et deels gewiescht ass, ha? Well een am Fong net par rapport zu jiddwerengem zu dir nach, nach net géing mengen, dass et dat eelst wär, mee dass et nach ëmmer an ganz gudder Form ass. Bon, am Haus huet se, wéi gesot, hei e ganz gudde Lokal gehat, dat. Och nach en puer Heeschdrëffe, Gestackheeschdrëffe. Mir waren eng Zäit déi, de Lee an du an d'Annelies an ech, déi eenzeg, déi aus dem selwechten Duerf waren, déi matenee bestuet hunn. Dat war dee Rekord hate mer laang, dat war esou. Mee wéi gesot, a wierklech flott Zäit einfach verbruet. Hei ass alles geschwat ginn, hei ass iwwer Politik geschwat ginn, hei ass iwwer. Och iwwer Leit geschwat, ass jo kloer. Manner gutt a manner schlecht. Mee jiddefalls hate mer ëmmer hei Staminéen. Ech ka mech nach un déi gréissten erënneren, oder un déi déckten, wann ech soe vun den déckten, denken ech erëm un de Waren, awer an deem hei do waren et Schoss. Alleguer den Carme heihinner komm, baussens Heng. An däi Schwoer, den Ausseminister, ass och mat heihinner komm, den ass den Don Schang. Dat war e wéineg méi spéit, dass mer hei owes getaagt hunn, wa mer aus dem Annecy erëmkomm sinn, wou mer heihinner komm sinn. Mee jiddefalls war mer ëmmer hei ganz opgehuewen. Mir sinn elo haut den Owend heihinner komm, fir e Maus am Numm vun der Gemeng, am Numm vum Gemengerot, am Numm vum Syndicat d'initiative, am Numm vun der Amiperas, Dat ass eng ganz grouss Plattform, dass d'Populatioun, am Numm vun der ganzer Populatioun, haut ze felicitéieren, en ze begléckwënschen zu sengem héijen Alter, zu där gudder Form, déi en huet, déi mer him ganz gär vergonnen, a mer wënschen him nach ganz, ganz vill Joren derbäi. An ech hunn elo gerechent, Maus, wann een et fäerdeg bréngen, an den Innenminister iwwerzeegt ze kréien, fir den nächste Buergermeeschter, d'Vereedegung vum nächste Buergermeeschter e wéini an d'Längt ze zéien, da kann ech nach bei den 100 Joer maachen. Voilà, Maus, säitens der ganzer Gemeng, a mengem perséinlechen Numm, am Numm och vun der, wéi gesot, vun der ganzer Populatioun, nach bonne Chance fir d'Zukunft, nach schéi Jore bei gudder Gesondheet. An ech gesinn, du muss der eng immens Freed hunn, wann een dat Ëmfeld hei gesäit, Kanner, Kandskanner, Enkelen an Urenkelen hei ze hunn, da muss et dach Spaass maachen an du muss frou si fir mueres opzestoen, dass de weess, dass se bei dech kommen, dass de hei gutt versuergt bass. Voilà. Also nach eng Kéier all Guddes an, wéi gesot, vill Joren derbäi. Tiptop. Ja. Voilà. Gutt, dat ass gutt. Dat ass gutt. Tiptop. Kann ech maachen, de Rescht. Ech maachen de Rescht. A viru geet et mat der Rentnerfeier 2018 an dono geet op d'Präisiwwerreechung vum Village Fleuri. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, fir e puer Minutten nëmmen, Kolleeginnen a Kolleegen, de Schäffen a vum Gemengerot, Här President vum Office social, Madame Presidentin vun der Commission sociale, Dir Dammen an Hären a léif Bewunner och vun den Altersheimer vun Heeschdref mat hirem Begleetpersonal, léif Schwëster Christian, Infirmièren, häerzlech wëllkomm op eiser traditioneller. Feier vum drëtten Alter, d'Rentnerfeier, wéi mer dat soen, oder d'Fête du troisième âge. Dir sidd haut jo zu vill, zu vill heihinner komm, mir sinn 218 heibannen, dovunner 43 Net-Lëtzebuerger. Dat ass e gutt Zeechen, dat och am Sënn vun eiser Integratiounspolitik, déi mer um kommunale Plang hei maachen. Mir si frou, dass ganz vill Leit heihinner komm sinn. Wëll ech just e puer Servicer rappeléieren, déi mer am Laf vun de Jore fir den drëtten Alter gemaach hunn. Du wësst dat alles, mee ech muss dat awer ëmmer erëm nees eng Kéier erfrëschen, de Repas sur roues, Téléalarm, méi favorabel Tariffer bei Entréespräisser, kulturell Manifestatiounen, och den Abonnementer. D'Allocation de chère de vie chère, dat ass d'Deierungszoulag, Organisatioun vu Gymnastikcoursen, och eng intergenerational Spillplaz gebett, wou Jonk an Al sech kënnen zesummen Gymnastik maachen. Den Office social steet zur Verfügung mat Rot an Dot. An do ganz besonnesch wëll ech d'Roll vum Här President ervirsträichen, deen ëmmer erëm nees de grousse Beroder ass bei Pensiounsfroen oder an anere soziale Froen. Vläicht gëtt den Hittchen och gedoen a fort op deen et geet. Nach eemol grouss Gas op an of, dat ka kee Mënsch hinne verwieren, wëll hei ginn all déi op an of, déi Meedercher hunn esou gär. An dir kënnt matsangen! D'Krichtercher aus der Stad, Twitter erausgemaat, Hu si d'Scholdbicher nach ënnert dem Maat, Da gi si ronderëm d'Hierzer scho waarm, Vill schéi Versprieche mat a blënzte mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaat, D'Krichtercher aus der Stad. So Marie kuck emol de Pier ass hir flott gekleet. Soll een net soen dat hien et wier wann hien esou do geet. En Houfert huet en ewéi e Fräsch, e Fräsch wéi e preisesche Pränz. Mee sécher huet en an all Täsch mol net fir e Stéckelche Mënz. D'Wirschtercher aus der Stad, d'Hittern erausgemaach, Hu si d'Schoulbicher nach ënnert dem Aarm, da gi si ronderëm d'Hierz och scho waarm. Vill schéi Versprieche man a blénzele mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, d'Wirschtercher aus der Stad. An do de Jacques, hien huet et flott op senger neier Plaz. E kritt bei engem Affekot en hallwe Su vum Saz. Vläicht wollt hie jo, stellt dir emol vir, sech mat menger Schwëster bestueden. Mäin Papp, dee sot, Du Bouf, gees du, soss kriss de net Guddes gebueden. D'Kichelcher aus der Stad, d'Hitter erausgemaach, hu si d'Scholdbicher nach ënnert dem Hof, da gi si ronderëm d'Hees och scho waarm. Eent schéint Versprieche man a blënzle mat den Aen. Sou huet déi Zort et nach ëmmer gemaach, d'Wiichtercher aus der Stad. Et sinn déi flott Hierschtgelänner hei, déi sou duerch Groussgaass trëppelen. will be. Que sera, sera. Que sera, sera. Dir Damme vum Jury, d'Madame Reichling Chantal, d'Madame Weimes-Kirsch Alix, léif Gewënner vum Concours Village Fleuri 2018, léif Memberen a Frënn vum Gaart an Heem Steesel, entschëllegt huet sech d'Madame Monique Feltgen, Conseiller a Presidentin vun der Kulturkommissioun, an d'Madame Ferranti Jeanne, Presidentin vum Syndicat Initiative vu Steesel. Ech duerf Iech häerzlech begréissen op eiser Präisiwwerreechung vum Concours Village Fleuri 2018 a soen Iech Merci, dass Dir Iech den Owend Zäit geholl hutt, heihinner ze kommen. Den zéngten August 2018, moies um 9 Auer, stoungen zwou dynamesch Damme bei mir virun der Dier. Nodeems dass mir eis begréisst hunn, së mir mat dunn mat mengem Auto duerch d'ganz Duerf gefuer fir déi schéi Blummen ze betruechten. 2016 war e ganz schwéiert Joer fir d'Blummen, well et ze vill gereent hat. Ma dëst Joer war et och en haart Joer, well et einfach ze waarm war an esou si ganz vill Blummen verdréchent. Et huet ee gesinn, wou d'Leit all Dag genetzt hunn, well déi Blumme waren nach schéin. Och eis war et deen Dag ganz waarm a mir woare frou, wéi mer no 3 an eng hallef Stonn fäerdeg waren. Déi Dammen hunn gutt geschafft an hunn 138 Haiser bewäert an dir sidd déi 25 glécklech Gewënner, wou d'Blummen super gefleegt waren. Wéi dir gesitt, gëtt et dëst Joer och nees e schéine Kaddo. Nodeem dass mir 2016 de Gewënner e super schéinen Insektenhotel geschenkt haten, hu mir dëst Joer am Comité decidéiert, dass mir dës Kéier géingen eppes fir eis Vigel man, an dofir dat schéint Haisschen hei. Här Buergermeeschter, léif Membere vum Schäffen a Gemengerot, léif Memberen an léif, also ons, ons, ons Prüfungskommissioun quasi, fannen ech flott fir se, fir se hei erëmzegesinn. Se kommen aus dem déiwe Süden extra heihinner. An och Iech, léif Leit, déi sech fir e schéint Haus an e schéine Gaart interesséieren. Ech sinn immens frou, dass verschidde Sektiounen, an Zesummenaarbecht mat der Gemeng natierlech, dës Traditioun, déi eigentlech vun de Gaart an Heemsektiounen op d'Bee geruff ginn ass fréier, dass deen nach a verschiddene Sektioune lieft. Leider hu mer a ville Sektiounen de Ville Village Fleuri, entweder ass en net méi oder awer et sinn aner Veräiner, déi en iwwerholl hunn. Oft ass et de Syndicat. Dofir kann ech hei déi Steeseler mat hirer Presidentin nëmme félicitéieren, dass si dat, dass si dat virugemat hunn. Et ass wierklech en Ureiz fir alleguerten d'Awunner, fir esou e Präis ze gewannen. Ech fannen en och ganz flott an ech mengen, dass et och dem der Gemeng zegutt kënnt, wann d'Haiser wierklech schéin mat Blumme gerëscht sinn. Dat mécht dat mécht d'Duerf wierklech méi schéin. Ech wollt awer och eppes nach zu de Staachen soen. Mir nennen se Spréiwen. Mir hunn der och, ech hunn der och ganz vill am Gaart. Et si Stréchvullen, si kommen ëmmer, trieden ëmmer en masse op an da muss een d'Haischen ëmmer ganz oft Ass oft erëm fëllen. Ech fanne se wierklech schéin d'Haisercher. Wichteg ass dass d'Kueben net dra kommen, mee dat ass schwiereg. Dat war eis Emissioun vun haut. Mir gesinn eis erëm de 20 Dezember. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.